Srangsalo Hatai Kotor unit ni saktharmung bai khorokba chibrwi lukurokno bakjakha mairung, alu, soyabin, manjakha MLA Biswajit Koloi, Center MLA Swapna Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk Ford Foundation salni rwgwi Hatio Kotor unit ni saktharmung bai khorok chibrwi lukurokno 7 kg mairung, 2 kg alu, 2 packet soyabin bakjakha. Aboni yagulo pandao manjaknairok dal bidal koklam sawi khwnarwkha. Nasikmungno chwng sompurno wngyasa, chini dabi puron wngyasa, tai wngpaibo chini o din, o achaimani, o je Tipra Motha achaimani sal, obo wngkha chini bagwi belai kotor sal. Belai kotor sal. Baksa baksani aro kotor wngya phano wngmano. Phiyaba chini dophani bagwi jara Tipra Motha khainairok, bubagrano hamjaknairok, just Tipra Mothani warrior rokni bagwi hwnkhe o 5 tarik February obo chini bagwi belai din kotor. Amoni bagwi tini protekta block o, protekta jagao no tini Tipra Mothani bana tisajagwi tongo. O bana chini je manthai, chini je sokthai, chini je khaitai, o bwkhao kwrak wansukmung chwng tongwi tongnani bagwi chwng o foundation day hai khe o achaimani salno chwng ma palai. Tini sana thangkhai chini bubagra bini joto kisu tini sacrifice khaiwi bo bini dophani bagwi, o dophani borokni bagwi tini bini joto kisu yakarwi bo tini chini borokni bagwi hwnwi bo o hao ongkharwi phaimani bagwi tini Tiprasarok thansa wngwi tini chwng fight khainani bagwi ready wng tongmano, obo ekmatro bubagra simi se khai mano. Chwng kwbangma nugo netarokno, onek somoy onek netarok kok sao. Phiyaba chini bubagra hai kwrwi. Bubagra wngkha maya gwnang, kha kuar, ebong bo dedicate khai manai borok. Obo sudu Tripura rajyoni borok simi sai manya. Obo sara North Eastern, sara Purbancholni borok sai mano je Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur bo bini dophani bagwi compromise khaiya. Bini dophani bagwi compromise khaiya. Kwbangma borok swngo tini chono Greater Tipraland biyang thangkha. Nang Tipraland biyang thangkha. Chwng tabukbo Greater Tipraland chwng tabuk yakar ya kho kharan takhuk tei bukhuk song. Chwng central government bai tripartite accord choli tongo. Chini tripakhik chuktini kok choli tongo. Chwng tabuk yakar ya kho. Chini o bubagra tabuk chwngno chini agreement no chwng yakar riya kho. Jodio keu sorkar, central government, BJP sorkar chini dabino jodi gosei nai hwnkhe, chini dabino jodi riya hwnkhe, chwng borok bai sorkar o tongya. Jara buchiya rok tini buchi nathung, jara social media o kok sanai rokno ang sana muchungo. Jara norok bo bwkhao confuse nang tongno ang tini sana muchungo. Chwng kunu kirinani kwrwi, election waisa ya tei waisa phaiphinai. A jora chwng nasingwi tongo. Chini hani bagwi, chini dophani bagwi chwng kunu compromise khaiglak. Abo norok srai srai tini foundation dino, chini kwtal, chini o achaimani salni dino norok bwkhao srai srai kwrak khe mananai kha takhuk. A salni pandao manjakha MLA Biswajit Koloi, Center MLA Swapna Debbarma, Belbari Sub-Zonal Chairman Shantanu Debbarma, YTF District President Jiten Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. District President Jiten Debbarma ni yak twi rwjaknai. Champaknagar ni simi Probin ni kokthum, Chini Khorang.